Suspect is on foot. I'm your worst nightmare!